Assalamu alaikum. Ibá Arkan Times, Ruáingar hóbor. Aijja roibar, Meir 7 tarík, 2017. Aijjar hóbor óilde, Mongdor douni Kilaidong hoóde zaga yián mazé gorif gorif Ruáingga musolman ókkol háiddo loti duk fadde yián loi buli kessú Ruáingga musolman ókkol murát mazé giyé, murát giyé dé héçe Mog ókkolore lot faiyóre itaráre gereftar goríbolla buli kucíc goijjé. Kintu zedún manúic accíl, edún manúic dáigi faijjé, eggúa Ruáingga dáigi no fare dé ibáre becá-becí Mog ókkole maijjé. Mog ókkole mari baade Bormar hókumotóre gosái diyé, zibár nam Zahid Husen, bafor nam Somit, 28 bosór boc. Ibáre mariyóre norom gorí félaiyóre Bormar hókumotóre gosái diyé. Ehónor hálotot mazé emarjensi sekkangot mazé loi giyé goi dé yiánoré zana giyé. Ehón e gorif manúic ibáttun 10 lák thiañ gunari mager, ar zodi di no fare dé óito gilé ibáre ziyólot di félaibó buli hoiyóre yó zana giyé. Farilla ókkole hoódde hás gorí e mamala iín Bormar koumi fozzat fosón goré dé Wiratu hoóde ibá aiyóre buddí mocora ókkol doonor zoriya e mamala iín ókkol Mongdo ade Butidong uçíyóre aiccé buli hoiyóre farillaye zahir gorér. Mongdor uttore Ammaile Nemer Badaga Yuattei ziyánoré Diyóltoli buli hoó zaga yiánot mazé Meir 5 taríkor lóti cúru goríyoré 6 tarík foijjonto Ruáingga musolman ókkolóre fara gergual gorí diyoré zulúm gorér buli hoiyóre farillaye zahir gorér. Ehón Ruáingga musolman ókkolór morotfuain ókkol zedún asé edún oinno zaga ókkolót mazé giyégoi buli hoiyóre hoór, zeçé górot mazé asé dé juan juan melafuaindór gaar uore Mogor Bormís hókumotór militari ókkole át tuler buli hoiyóre farillaye hoór. Ar becá-becí Ruáingga ókkolóre zulúm gorér buli hoiyóre farillaye zanai der. Hás gorí Bormar hókumote Wiratu aiyóre baade lóti arekbar gorom gorí diyoré Ruáingga musolman ókkolóre dec sára baibolla buli kucíc gorér buli hoiyóre farillaye hoór. Hás gorí Diyóltoli hoóde zaga yiánot mazé eggúa murdar bazá diyoré noya elzam lagaiyóre decóttun manúic zoi fare fán goríyoré hosúri sára Ruáingga ókkolóre zulúm gorér buli hoiyóre farillaye hoór. Ehónor hálotot mazé farat mazé eggúa morotfuain nái dé hétolla buli Ruáinggar melafuain ókkolóre zulúm gorér buli hoiyóre farillaye zanai der. Meir 5 taríkot mazé Amnesty Internationalor statement niyala diyé, zeçé Daw Aung San Suu Kyi ttún hás gorí Ruáingga musolman ókkolóre Bormar hókumote zulúm gorédde iínoré fúrai féla foribó buli hoiyóre aros goijjé, zeçé United Kingdomor governmentottúno Ruáingga musolman ókkolóre basaibólla buli Daw Aung San Suu Kyi re aros goríbolla buli yó hoiyé. Zeçé Ruáingga musolman ókkolóre Bormar hókumote zulúm gorédde iín aij foijjonto bon no goré. Ehónor hálotot mazé International Fact Finding Commission loiyóre ham gorá foribó buli hoiyóre yó aros goijjé. Zodi ham no gorédde óito gilé becá-becí zan ókkol luksan óibo buli hoiyóre Amnesty Internationalot mazé hoiyé. Butidongor Tame hoóde zaga yiánot mazé Ruáingga musolman ókkolóre Mog ókkole plan goríyoré farattún duñra dibolla buli kucíc gorér buli hoiyóre zanai der. Hás gorí Tamer dháke ekkán Mog fara ar ekkán Samma fara diyán asé. E diyán zagat mazé Ruáingga musolmanor fara yián cántir sáte asé dé hétolla buli Mog ókkole rasta rasta bom ókkol garai garaiyóre Ruáingga ókkolóre luksan gorér buli hoiyóre farillaye zahir gorér. Meir 5 taríkot mazé duwá Ruáingga bom fúçiyóre mori giyói, aró tinzon Ruáingga duk faiyé buli hoiyóre Narinjara Newsot mazé yó lekér. Hás gorí Ruáingga musolman ókkole hoóde Bormar koumi fozzatóre uzal doiya bottúor aái baade iín sur gorí plan cíka diyóre baade Ruáingga ókkolóre zulúm gorér buli hoiyóre farillaye zanai der. Ehónor hálotot mazé Tamer mazé górot mazé Ruáingga musolmanor morotfuain ókkol táki no farer buli hoiyóre hoór. Becá-becí Ruáingga ókkol gór sára, bari sára ógiyegói buli hoiyóre farillaye zahir gorér. Bormar hókumote endilla ekkán ekkán farare koumi fozzat uçé fán gorí goríyoré zulúm gorér buli hoiyóre farillaye hoór. Aijjar hóbor eddúr. Arkan Times ottu daily hóbor ókkol saito mone hoilé YouTube channel ore subscribe goró, Facebook page ore like gorí de Arkan Times or daily news ore faiba.